yagize akatakabwira ati kubw'ubutunzi iyo umuntu ashimira arabizi azagira agakiza kuzuye ubutunzi akanatunga agatunganira kubera agakiza bukaba bwinshi ubutunzi bw'agakiza sema nawe gushima nawe ko indwara zikiza hari ibintu bibiri Imana izikora. Number one, iyo ashima amapepo arahunga abadayimoni bava ku bantu. Icyakabiri, Imana imureza Imana yo gusengera abarwayi. Mu gushima Imana yaramukijije rero gusengera umurwayi agakira. Muzamwandika niba uzi icyo Imana yakoze ikamukiza uzamwandika ikiganza k'umwana wagize umuriro nijoro tuhamagare murandike ikiganza mu izina rya Yesu mwami wanjye wakijije azayamukijije. Ariko kera mwandiko abantu bari hano nakiri kugira tugiye gushira Imana nimara mbere buki mwere kwa umwimba abukoze utama kwa Ibrahimu yao nakitaza mambo magumu irati sisi sonya muri bibiri ibazo zaba kugira ngo genda tushaka umubiri niba kugira ngo uzofatikira tukimwe tuwamba cyangwa ugende isereri tukuvuga igiti cyari kiba mu iramuya ngo agende afate ibintu by'umuziki watere kuri tumi ibi watere munatere yose yirubuka muri ambasade ngo barahita bamuhamagara kandi namuhamagara azagenda ko ntabwo azogenda hanze yamagenda n'ikigango amagenda aratera ibikumi akaduhamagara yemwe n'ukundi n'ubwo buzaba arafatisha aho mararata baramuhamagara agenda muri ambasade bagera muri ambasade Paul arakoze barabaye arakoze n'amaguru bagera ku kibuga cy'indege umunsi wo kubera wagote bimashini bigeze ku kwezi areje none waje gutera sisi mwebwe mwambaye mwambaye hamwe mugira Imana ushukage ubari muri Amerika ni kumwe n'umugore kubera isoko yumviye Imana aja gutera igikumwe kugira ngo ntaje gukora muri ambasade ibikumwe byo bigaragara byabindi birazi base kubibona umusi baba arabe kugira ngo bazobashire Imana habe amateka y'Imana aho mwemere gahunda kugira mweza uzawemera gahunda mu mwitwe n'ikintu cyari cyo kubisha sema uzawemera gahunda aya mweza gahunda kama isuzuguza kama isuzuguza babangana no kukukiza babangana no gukora gahunda uzamwemera Imana yose amen tugiye gusubira gushima sema amen ushima byakugirira n'Imana ishakire kurwanya amen sema amen
abarwayi bose bari muno bakire kubera impamvu z'umwana wa mukiranutsi wakire. Subiramo irindi rimwe hanyuma duhite tugenda tuzaba tubitanga.
Thank you.